Cun Hebrew ngan pakua hme 27 nak kan zoh si ahcun minung hi voikhat thi ding hrimhrim timi kha kan hmuh. I a si tik cun kuatkhatnak Korin a ngan pahlei nga kan zoh ṭhan a si ahcun Jesuh Khrih a rat ṭhan te tikah mit ṭhep kar lo ah nan i thleng lai ti. Cu kan i thlen thi timi le khika i thlen kha a zei khi dah zeitin in dah i kan lak khawh ning a si hnga timi te kha hika zawn ah khan tahchunhnak ah i thlen hi kan taksa a thu kho a man kho mi kha i thleng in a thu man kho lo kan ti lai cu mah sunparnak taksa i aa thlen kha thi ah pom khawh a si hnga maw timi te kha. Thi ah pom thlen na si caah khan na hei hal laimi cu ka van direct in ka van leh ko si ahcun Jesuh muihmai ai thlen lio ah khan ho le ho dah an lang dah cun Moses le Elijah an lang. Elijah an lang i cu nih a langhtermi cu zei a si tiah cun Moses cu a thih hnu ah Pathian sinah ai dinmi si. Elijah kha thihnak tel loin Pathian sinah a kalmi si. Kha nih a kan hmuhsakmi cu Jesuh sin Pathian sin kan kal tikah hin a cheu cu nak tong tan an kal lai a cheu cu thihnak tong loin an i thleng lai an kai lai ti hmelchunhnak caah khan drama a rak kan hmuhsaknak kha Biakam Hlun i drama rak um cangmi kha Biakam Thar chan ah Jesuh muihmai thlennak khan a hung langhnak kha si. I atu na vun relmi kha zei dah si tiah cun Jesuh rung ṭum ṭhan te tikah a thimi tampi khan tho lai. Cu hnu ah cun a thi lomi kannih pawl zong kha a thi khomi pum in a thi kho lomi pum ah kan i thleng lai ti caah Elijah kha a thi ma thi lo tiah khan kan vun hal ahcun mah khan a phi cu a si ko hnga. Elijah kha thih hnu ma van ah kai maw thi lo na pum van ah kai in ti ning law Bible ca ning in na ka leh laimi cu Elijah cu a nung in van ah kai ti kha si lai caah cucaah cun Jesuh rung ṭum ṭhan te tik i Jesuh na lak hnga ding i a thi rih lo i a lak hnga dingmi hi thihnak tong loin an pum tu kha ai thlen a si ti kha van chim ka duhmi si. Tunai mithiang lakah khan mah Jesuh a voikhatnak khuadawm tiang i a rat lio ah khan a nun a thiang bakmi lawng kha la ko hna sehlaw cun a thiang deuh lomi ai ralring lomi ai hngilh deuhmi pawl kha kaltak in a hnu deuh vawlei tiang a rat tikah khan lak si selaw a palhnak a sualnak um maw Bible ning in? Si maka kha nihin i maka kha zei an ti tiah cun a dipdip i mithiar mithiang lawr te an ti. Asilo sile kum si harsatnak lak chung i thiang lawr te an ti. Tindah ho nih dah nihin Laimi lakah hin a dirpi cem te cun the church pawl nih hin an dirpi cem. The church cun an hngalh hna lai. The church nih an dirpi i the church nih an hmuhmi cu kuakzumi, sahdah hmawmmi hei ti bantuk a nun ai dawh lomi paohpaoh hi a hmasa ṭhip ah kan i tel lai lo an ti. Maka khan a hmasa ṭhip i ummi lakmi kha cu mithiang pawl soisel awk um lomi pawl kha lak an si lai i cu hnu ah cun kannih kuak zumi sahdah hmawmmi caancaan i khi a ding pahmi mitku thawtnak a ding deuhmi pawl kha kum sui harsatnak chungah cer kan si lai an ti. Cer kan si ma cu kum sui harsatnak chungah cun kan re thei ciammam ma kha harsatnak nih khan kan nun kha kan thianter lai i cu a kan thianter sin khan phik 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 tiah a thiang chom te khan a lak zungzal lai tiah an ti. Anmah ning zei khi dah um ning si ti cun thianghlim lawr kha voi khat ah si loin khi voi tampi a zungzal kum si harsatnak chung a thiang chom po khan va lak lengmang ding kha nihin the chat pawl nih an zumhmi bochan awk a tlakmi a um ve zeuh zeuh lak i palhnak cu thianghlim lawr kong he si ti kha vun chim ka duhmi si. An i palhnak cu zei an lakmi cu biaphuan dal thumnak i teitu ti kha an lakmi si. Teitu ti khan lak i kuak na zuk ahcun nang cu teitu na si lo. Sahdah na hmawm rih cun teitu na si lo. Biar na din ahcun teitu na si lo an ti. Teitu a simi lawnglawng hi lak an si lai i teitu a si lomi paohpaoh cu kum siasatnak an kal lai ti an ti. Sinain kan in kan lehmi hna cu Rom Paul nih Rom ah phanmi cu kannih cu teitu vialte lakah teitu chin kan si tiah Paul nih tete a khan bantuk khan kannih teitu kan sinak cu kuak kai phiat le khaini kai phiat ah khan in Jesuh kha ka teinak a si caah teitu cu piangthar paohpaoh hi teitu cu kan si. Cucaah kan dihlak te voikhat ah lak kan si lai ti kha chim ka duhmi si. I cu i a piahtana mi cu a ṭhipṭhip in lak sisehlaw Khrihfabu cu Jesuh takpum a si caah a pikpak khan a pum kha ai cheu hnga tinak kha si hnga. Cun mingla sawngpuai kha kum satnak lio ah khan mingla sawngpuai tuah ding si. Mingla sawngpuai tuah lio ah khan a cheu kha vawlei an rak tang ta hnga tinak kha si. A cheu he lawng khan mingla sawngpuai kan tuah hnga ti kha a um kal ning a si hnga caah atu i a telmi an tlawm tuk lai. A telmi a tel ai telmi an tlawm te lai cun an va tampi ko zong ah khan ai tel lomi an tampi lai caah khan kha zumhnak kha a hmaan lomi Bible ning a si lo ti kha van chim ka duhmi a si.